setting, lari ke general, terus cari headlamp switch. Ini kan on ya, posisinya harusnya off. Nih checklistnya tuh langsung nyala ya. Oke, sip. Dan untuk warnanya nanti tinggal pilih, di sini ada color LED. Nah, color LED-nya nanti tinggal pilih mau merah, kuning dan lain-lain ya. Sesuai kebutuhan aja. Oke, sip.